Alor, zordi, sounouk pomdetèr. Nou rogard koman i lé. Alor, nou mont azot lo bann zépis, la fine préparé, la fini, la fé tout, konmsa i pèrd pa lo tan. Zot i koné koman i fé in kari, oubien in rougay, oubien ninport koi. Bin voilà la baz. Zoignon, fini ashé. Tomat, la fini pré ladan, avèk dé ti, lo tin, fèy kat zépis. Apré, nana ladan, nana piman, avèk zinzanm. Apré, nana gro piman, li ashé in ti pé. Ou nana lo pomdetèr, mi sa fé frit ali la, lo tan isi, pou lé zafèr, mi fé frit ali isi. Apré, nana lo sounouk, sounouk la fini nétoiyé, la fini zafèr, mi sa fé frit ali. Épi voilà, marmit lé sho. Lo marmit lé sho. É lo zafèr, i sava largé. I sava ataké, konmsa i pèrd pa lo tan, sa va oir. In afèr rapid, bien fé. É zot tout i gingn fé sa zot kaz. É mi koné néna bonpé i fé osi, i fé déza. Mé mi amont azot mon manièr. Azot manièr. Shakinn a son manièr. Lé bon. Alé, nou suiv. Nou sava. Mi komans largé, mi komans mèt lo pomdetèr frit, lé bon. Lé zafèr lé sho déza, in. Alé la. La. La, lo tan lo pomdetèr i frit, lo tan li nafèr, mi sa larg lo sounouk. Sounouk, lo nafèr lé déza, luil lé sho, in. Luil lé déza sho. Pèrd pa lo tan. Voilà. Pèrd pa lo tan. Voilà. Sa, la fé ke vit sa, in. Azot mèm i gingn fé sa zot kaz, zot lé présé, fé la fé manzé vitman la. Sa, zafèr lé pré la. Bin, lé koman ? Vitman bien fé. Voilà. Zot la antann koman lo sounouk la shanté. Li èm shanté, manzé, non ? Fo émé, in. La, sa kout troi pèrsone, in. Apré, troi, kat, si gingn pa tan ke, ouais, lo ri, kan ou mèt lo ri o fé la. La pa bezoin mèt in tonn kari isi pou bien ranpli lo vant domoun, pou èt bon, in. La, mi lès ali rouzi ankor in ti pé. Mi lès ali in ti pé roz ankor. Parske la koulèr lé roz, in. Sé pa in kari, sé pa in rougay isi, lo bann viann lé blèm, in. Si la pa gingn lo tanpératir i fo la. Sé pa li, in. Néna in ti zone isi, in. Ah. Voyé, son koulèr, bien roz dirèk, in. Ou voi ali, in. Ou voi ali. La, lè fine gingn son koulèr, normalman, pou moin, lé bon, in. Apré, pou sa, sa i fé pli roz, sa i fé pli roz. É pou moin, mi trouv li lé bon. La, kan li fine ariv koman la, trap zoignon, mi mèt zoignon dedan. Mi larg zoignon. Oignon. Zorèy i di oignon, kréol i di zoignon. Apré, in pé i di oignon. La. Fo di mon zoignon. Mi lès lo zoignon gingn son, lès lo zoignon bien kui, voilà. Voilà. Lès ali kui dan la shalèr. Akoté la mèm, ou lo frit. Bon, mèrsi ankor. Lo tan la fé isi. Amoin, i arèt pa, kontinié. Mi fé in ti big up a bann domoun, i fo di big up. Mami Charlette, comme d'habitude, bonjour à vous, big up à vous, big up l'équipe Kanal Austral, avec tous les gens qui viennent là-bas, et tout bann zinvité i vien Kanal Austral, big up azot. In ti big up osi pou bann domoun dan l'Hexagone. Mi di pa lo non parske néna in bonpé. Apré, néna in pé i di, mé i di zamé nout non. Bin, parske mi oubli. É mi pans azot, mi pans azot, mé mi koné, mi gingn pi di, parske tèlman néna tro demoun. É big up Daniel Genepi laba, é Jackie Lechat, Micheline Picot, Kaf Balba, ouais, zot i di mèt bann zartis a lonèr. Sylvestre Vilandin Lyon, mi di, mi fé in big up Sanji avèk Karen, in big up, ouais, bann zartis la fini Kanal Austral, koman ? Gaby Laï-Kune, Fred Espel, Natacha Tortillard, épi, bin, tousa, bann sat la fini Kanal Austral, Jean-Pierre Boyer, big up azot, tout bann zartis la fini pas Kanal Austral. Apré, tout bann zartis va ni osi. Big up azot, Kaf Malba, pétèt in zour va ni, Clara, pétèt in zour va ni, mi koné pa, mé lézot, é lézot, é Giovanni la fini, bin voilà, tout se monn-la, é Benjam, voilà, bin, tout bann zartis la, néna in paké, néna ankor dot, in, mé solman la, mi koné. Gingn pa di tout, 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 tout. Épi, bin, mi kontinié gard mon afèr, tiens la. Mé bon, vien gouté, vien gardé. La pa koupé, nou, in. Mon zoignon, on gingn. Lo zoignon, on gingn la koulèr avèk lo sounouk. Anou, nou di sounouk. Mé normalman, i di pa sounouk, i di esnok. I di esnok. Alé, manz esnok, mon esnok, donk. Ouais, bann fi, kan la kolé avèk ou la. Banna la, moin, an kréol, i di pa, an kréol, i di in mo, i di, ouais. La, lo bann fi, bin, moin, mon esnok, donk. Alé, bon, son esnok, zot. In ? Voilà. Lé zoignon la fini gingn son kont, fini gingn, voilà, tu vois, lé zoignon sanz koulèr la fini. É de luil la fini gingn atak ali, in. Donk, tu vois, si, i pé lès ankor in pé. Ma lès ankor dé, troi ti minit. Voilà. É lo zafèr i kontinié. Lo zafèr sa tèlman vit, lé tèlman sinp é vit, é li sora bon osi. Li sora bon mèm. Kanal Austral, lé mazistral. Kanal Austral, fénoménal. Kanal Austral, tout lé bien laba. Kanal Austral, zot, i fo inskri azot pou gingn vni fé kuizine laba. Laba, i aksèp tout demoun. Laba, i aksèp tout shantèr. Sat i gingn fé la kuizine, sat i vé fé. Zot i pas zot demann, é zot i amenn zot kari, zot i amenn tout zot zafèr, é zot i pas dan Kanal Austral. Pa in problèm pou pèrsone. Voilà. É mon afèr isi i fri touzour. Voilà, fini bien roz isi, in. Lo pomdetèr la fini bien roz, tu vois. Mé la, sé ankor in pé, i déranz pa moin. É mi rogard mon zoignon isi, koman i lé. Mon zoignon lé touzour an stil, tu vois, in. Tu vois, lo tan i pran, la pa koup lo vidéo, rien, in. Voilà. É la, mi sa larg mon piman dedan. La, mon piman avèk mon zinzanm, in ti pé lo gou. Dovan lo zié la mèm, i pa rien. Aya. Voilà, mélanz ali. I plézant pa, in ? I plézant pa, tiens la, in ? In. Kanal Austral lé mazistral, konmsa, sa. Donk, tu vois la koulèr, la koulèr, koman i fé zoli, koman i sanz. In. La, oui, konm di kréol, la, oui. É la, kan la fini, koman ? Mi larg mon bann tomat. Mi larg mon tomat, mon ti zafèr dedan. Koman ? É mi lès ali kui. Sa bès mon fé. Mi bès mon fé. Voilà. La, é la, mi pran mon pomdetèr. Pomdetèr ki bien roz, tu vois. Mon ti pomdetèr. Pomdetèr bien roz. Voilà sa. In. Gard sa koman lé roz, parèy la, mamzèl Mimoz. Tu vois sa ? É la, mi sa larg ali dan lo zafèr, mi lès kui. Ayi la. Mi larg ali. Voilà. La, mi lès ali. Mi kouv ali. É mi atann. Alé, la. Alor, zot la vi sa, in sèl tré, zot la vi lo tan la pran. Tchao, tchao, big up azot. Ah bon, Kanal Austral lé mazistral. Oui. In ti morso intèrmèd pou lo sounouk é pomdetèr. Ouais ! Apré lintèrmèd mizikal, gard sa. Elle est belle. É moin, mi ésplik pa zot. Eh, domoun, je vous explique pas. La kuizine momon, sa. Kuizine momon avèk mon pasion. Ou di sa ? Zot i voi ? Hein ? Voilà. Lé zafèr lé an lik. Mi lès ali kui ankor in ti pé. La. Mi lès ali. Je le laisse encore deux, trois petites minutes. Apré, lé bon. Apré, talèr, mi mèt dori o fé. Kan i pou pas a tab, i manz. Ébin, la pankor fini. Kan mi tinn ali, mi mont azot. Donk, gro piman pou mèt dési. Gro piman, lé ashé. Li atann ali. Gro piman. Gro piman, lé ashé an rondèl. Li atann ali. Gro piman, li atann pou èt dedan. Ah bon ? Katchak ! É nou retourn pou rogardé, parske la, la fini, la fini normalman. La, normalman, la fini, hein. Voilà. Sounouk. Sounouk. Pomdetèr. Ayi la. Ayi la, poin. Lé sinp osi, non ? Mé, pardon. Lo dié fé tout sa, mon kouyon. Eh, mi kogn in pé. Voilà. É la, kan lé koman la ? É la, mon gro piman dési. Ayi la. On pé pa tout konmsa, fé in ti pé dantèl. Ayi la, kosa domoun pé èm sa. Alor. Zot la vi, zafèr fini. É mi swèt azot bone dégistasion, amoin biensir, anou, azot. Épi, bin, big up Kanal Austral, big up tout le moun va rogardé. É mi èspèr ke zot la èmé. Kontinié a rogard Kanal Austral, lézami, OK ? Mèrsi azot. Mèrsi tout domoun. Patrick Mézère, oui, avèk son madam Nathalie, bon, bann dalon sa. Épi, bin, Papa Sushi, Papa, sé Sensation Karaoké laba avèk Jonathan Euphrasie. Big up azot, big up tout domoun sa partou. Yes ! É nou tèrmine la-dsi. Sounouk, sounouk avèk pomdetèr dési, na gro piman é mi tinn de fé. É voilà lé zafèr. É voilà lé zafèr. Na artrouv. Big up azot tout. Salut !